taj laj Noov Hais. Ntuj tab tom los nag tag nrho ces a kaj tab tom zoo zoo, a kaj tab tom zoo zoo heev ces tuaj taj laj, tuaj yos nce, tsis muaj nce ces koj lam yuav ntsug. Yog tsis muaj nce koj lam yuav ntsug tsuav. Luag tej yos nce luag tej mus yos tom hais zov, luag tej koj tuaj yos taj Lawv yos nce lawv yos tom hais zov na, koj tuaj yos taj laj lawm. Koj xaiv tau paiv. Ntsuag xyoob paaj. Ib lus cas koj has? Ib lus 8,000 ob lus 15. Kuv cov lus lus tsawv, loj loj, pham pham pob taub. Cov lus lus tsawv has loj loj pham pob taub. Tus nav loob, neeg coob. Peb zos no lawv tsis ntshai li no, lawv tsis ntshai kab mob li lawm. Ces neeg tuaj taj laj coob coob heev no. Ntuj tab tom los nag tag nrho ib nyuag vuag kom txhob nkaus. Los nag me me thiab yom, tab tom los kom txhob nkaus thiab yom. Neeg tseem coob tab sis muab hais los neeg tsis coob heev. Pom qab teb neeg coob tshaj no, taj laj no hais. Nyaj yuav peb yuav cov taub ntoo me ais ntawm koj los mas yaj. Luag yuav peb lub taub ntoo, ob lub taub ntoo me ais no peb tuav noj. Koj li os. Cov me ais no cas koj muag cas? Kuv sib noj ho. Koj muaj ib lub, koj xeem muaj ib lub, lub ntawm koj, lub thib ob koj, lub no, ob lub los tau. Li cas? Ntim nab yais tus ev hnab nyiaj. Ntim nab yais tus ev hnab nyiaj no mas thev. Tau ib teg tseem yuav zaub. Kuv tuaj thaij. Lub txuj do muab, kuv noog puas yuav txuj do. Ha? Yuav ob lub ko. Them tau ntoo tas. Kuv diav taub hau lub ne. Kuv them tau ntoo lawm koj mam li them. Kua txob thiab, puas muaj kua txob no? Yuav ob pawg. Xyov a, yuav qhov twg los yuav. Ib pawg 1,000 los? Ha? Saub, me nyuam puas yuav dab paj? Tsis paub los. Koj tseem pab nws yuav tau, koj pheej koj lug kev mus tag pem. Pab nws yuav xwb rau. Ib pob yam. Yuav ob pob. Muab 2,000 nyiaj ntxiv. Koj yuav tsawg poom kuv txob los tsis yuav ib hnab mus tso pem tsev. Los. Khaws kiag, es muab daim no them zov. Tsis yog, ces yuav 2,000 kuv txob tom no ntxiv. Yuav 2,000 ntxiv. Yam peb muaj ob qhov chaw nyob ces tau yuav. Koj tias, kuv mam mus yuav lub xub do pub tod. Hnub no kuv coj koj tuaj yuav khoom thiab kuv coj koj tuaj nqa kuv, kuv tseem muab koj li nyiaj them. Pab yuav xub do tom no pab nws yuav tom no mas. Kuv muaj koj li nyiaj them thiab kuv. Khoom noj li no ne. No yog dab tsi mas? No yog ntxhuab, ntxhuab hauv hav dej. Cov no zoo noj thiab los? Tab tom tsis nkos tsis, tsis muaj dab tsi, kuv has mab xaj yam tsis no. Lub caij no tsis muaj kaum suab kaum pos li os ne. Txiv lws tuav qaub. Yuav dab tsi ntxiv? Yuav zaub koj los yuav dab tsi ntxiv? Ob tug yuav, tas mam yuav tuaj los pov tas na. Tej neeg coob coob, tsis tshua muaj neeg. Puas muaj txiv lws liab na? Puas muaj txiv lws liab na? Lawv hu tau wb yuav zaub tod es kuv mam los pab koj yuav. Txuj lom sis koj muaj txuj lom pom thiab os. Nag hmo tod 350 los 250? 350. Nws tias ib pob 200 es 350 no xav. Lawv yeej muag ntawd tag nrho 350 tag nrho os, los yog koj thiaj muag ntawd na? Ua xeem lwb mas koj. Es nws tias 350. Yog kawg. Kuv muab koj nyiaj them dhau mus laij nyiaj rau koj tag nrho. Koj toj rau. Lawv muab cov nceb cog ko na. Nkos tiag tiag. Rov qab mus yuav zaub txhwb rau es, me nyab nws tau rau nyiaj koj. Tus yuav qhob noom na. Yuav txhwb rau ntawm nws ob pob, ob peb pob ntawm nws ces noog nws. Hais kiag mas. Lawv koj tias peb pob 10 phav los? Peb pob es 5 phav los? Ob pob tsib los? Ob pob tsib no. Los yuav xwb rau mus txog tod los tsis zoo nkauj. Los yuav xwb los. Lawv muaj peb pob 5 phav no, thiaj tias koj muaj peb pob 5 phav, ob pob 5 phav. Rov qab los yuav xwb rau no. Neeg pib tsawg zog lawm, sib ntsib dua lwm zaus mam li thaij nej saib dua.